Hi everyone, kaise ho aap sabhi log? Umid hai aap sab ekdam mast honge aur swasth honge. To sathi khan, aji to ami khan sob mili kena Alo Bonaga aro Tizit Tipu group tai duijon kiman to kiman bitor te kama ase YouTube te pra ami khan sob mili kena sabo. Etu pra video skip na kuribi. Aro channel te notun thakishe koile first morom pra jai kena ami la channel bi subscribe kuri dibi. Side te bell icon thakibo, etu bi on kuri kena video sai dibi koi kena request kuri ase. Chalo guys, to ami khan sob mili kena first Tizit Tipu group la sai lobo de. Tizit Tipu khan pra channel khuli kena thaka tu August 3rd, 2016 pra khuli kena ase. 2016 to 24 bitor te subscriber kamai kena thaka tu 1,45K subscriber kamai kena ase. Aro etu bitor te video upload kuri kena thaka tu 92 video upload kuri kena ase de. Etu 92 te kiman kamaishe etia ami khan sob sai lobo. Tizit Tipu group khan la daily average ase $9 ase. Etu $9 te kiman ula ase INR te ami khan sob mili kena sai lobo. $9 tu Indian rupee te apuni khan pra screen te sai lobi, 745.80 Indian rupee pa ase. Tai khan la daily average ase yate 745 rupees dikha ase. Hoile bi estimate ase etu 700 dikha ase koile eni 800 tu ponchi kena thakibo, kitiaba tu 900, kitiaba 600 up down hoi kena thakibo. Yate tai khan la weekly average ase $66, yate estimate dikha ase. Etu $66 tu INR te kiman ula ase ami khan sob mili kena sai lobo. $66 tu Indian rupee te 5469.18 Indian rupee ula ase. Tai khan la estimate 5000 dikha ase, up down hoi thakibo de, etu estimate ase, ete olop solop up down hoi thakibo, ami hodai koi thake. Etia tai khan la monthly estimate revenue sai lobo. Tizit Tipu group khan la monthly estimate ase $283 dikha ase. Lowest pale etu 283 te up down hoi thake, up down hobo, olop solop up down hoi kena pai ase. Tai khan etu $283 tu Indian rupee te, $283. $283 tu Indian rupee te sunlight te bohi kena bana ase na we. Jaga location biya ase, etu pra apuni khan current sunlight te bohi kena video bana ase, posna posna. $283 tu Indian rupee te 23,453.19 Indian rupee dikha ase. Yate etu estimate ase, yate 23 dikha ase koile 24, 25,000 pai thakibo, 20,000 pai thakibo, olop solop up down hoi thake. Etia tai khan enka pai thakishe koile tai khan la yearly estimate ase 3.4K dollar, yate estimate dikha ase. Etu 3.4K dollar te kiman ulabo ami khan sob mili kena sai lobo. 3.4K dollar tu, 3.4K dollar tu Indian rupee te 2,81,762.25 Indian rupee dikha ase. Etu estimate ase. Yate 2,81,000 dikha ase koile kitiaba tu 2,90,000, 3 lakh, aro tai khan la video piche te bhal hoise koile 10 lakh tak bi kamabo, toile bi etu etia laga estimate ase 2 lakh plus kama ase tai khan. Chalo guys, to Tizit Tipu group la to hoise, etia bishi manu rukhi thaka Alo Bonaga laga mili kena sai lobo. Tai aji kali YouTube te bishi active nai, ekta duita video upload kura ase, poila nishina nakamai hoile bi ite ekta duita video upload kura te tai kiman kama ase, aji kali la tai la monthly estimate kiman ase, ami khan sob mili kena sai lobo. Alo Bonaga pra channel khuli kena thaka tu tai la channel tu, tai YouTube la journey tu 2010 te pra start kuri kena ase. Aro 10 to 2024 bitor te subscriber kamai kena thaka tu 3,17,000 subscriber kamai kena ase. Aro etu bitor te video upload kuri kena thaka tu 266 video upload kuri kena ase. Olop solop mistake hoile bi mon biya napabi de. Etia tai la daily estimate, daily average te saise koile, Alo Bonaga la daily average ase aji kali laga, etia laga, poila laga tu bishi thakishe hola. Hoile bi aji kali la tai la daily average ase $7 dikha ase, yate etu estimate ase $7 tu Indian rupee te kiman ula ase koise koile, Indian rupee te 580.16 Indian rupee dikha ase. Tai la daily, aji kali la daily estimate ase 580 rupees dikha ase. Yate olop solop up down hoi thakibo, etu estimate ase. Aro tai la weekly estimate te saise koile, weekly average tu tai $51 dikha ase. Yate etu $51 tu Indian rupee te kiman ula ase, ami khan sob mili kena sai lobo. $51. $51 tu Indian rupee te sabi nohoi. Bishi sunlight mara ase na. 51 dollar tu Indian rupee te 4226.83 Indian rupee ula ase. Tai la weekly estimate ase etu. Etu estimate 4000 dekha ase koile ami hodai koa nishina apuni khan exact enka pa ase na bhabibi aro olop solop up down hoi kena bhabi lobi. Chalo guys, to etia ami khan sob mili kena Aloba Naga la monthly aro yearly mili kena sai lobo de. Aloba Naga la monthly estimate ase ajikali laga 218 dollar estimate dekha ase. Etu 218 dollar tu kiman ula ase koise koile, 218 dollar tu Indian rupee te apuni khan bi screen te bhal para sai lobi, 18,000 plus dekha ase yate. Hoile bi etu bi estimate ase, ami hodai koa nishina etu estimate kinka bhabibo, kinka matlab tai kiman pai ase janibo koise koile 18,000 te apuni khan olop up bhabi lobi, olop down bhabi lobi, etu middle te pa ase. Kunba time te 19,000 bi pai thakibo, kunba time te 17,000 bi up down hoi, matlab estimate ase, enka etu bitor te pai thakibo de. Etia tai enka pai thakise koile tai la yearly estimate hobo ajikali laga 2.6K dollar pabo. To 2.6K dollar tu Indian rupee te kiman ula ase, ami khan sob mili kena sai lobo. 2.6K dollar tu Indian rupee te 2,15,489.30 Indian rupee dekha ase. Hoile bi poila tu tai la monthly hi 1 lakh, 2 lakh thakise wala thakibo pare. Ajikali tai YouTube te active nathaka para bishi komti kama ase. Tai ketia YouTube te active hoi jabo, ami etu time te bi poila nishina video dama dama upload kura start hoi jaise koile na, ami tate etu time te aro bhal para video tai la revenue la bhal para loi kena ahibo. Etu para rukhi thakibi, channel subscribe kuri kena side te bell icon thakibo, etu on kuri kena rukhi thakibi aro pray kuri thakibi, Sir Aloba Naga poila nishina YouTube te active hoi jabi koi kena pray kuri thakibi apuni khan bi. Chalo guys, to aji ami khan sob mili kena TZ Tibu group aro Aloba Naga la jani loise. Etia next te kun la janibo mon ase comment te kobi. Kun versus kun la janibo mon ase, jaldi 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 comment te kobi de. Ami gaon bi olop thik nai etu para, aro location bi biya ase, sunlight te bohi bohi kena, sun khai khai kena video banaisile sabi to. Age te thanda lagi thaka tu etia to posna posna. Chalo guys, to ami khan next video te log kuribo. Bye bye.